Najpierw chciałbym ponownie wszystkich przywitać. Wczoraj mówiłem krótko o tym, w jaki sposób dharma staje się ścieżką. Kiedy mówimy, że dharma staje się ścieżką, to znaczy, że jeśli nie mamy takiego bardzo stabilnej motywacji, pragnienia osiągnięcia wyzwolenia, to nawet jeśli bierzemy ślubowania, wykonujemy jakieś prawe działania, słuchamy, przemyślujemy, medytujemy, to nie stanie się to metodą osiągnięcia wyzwolenia. Nie stanie się to darmą. Ale jeśli pojawi się w nas bodhicitta, pragnienie wyzwolenia wszystkich istot, to nawet danie odrobiny jedzenia jakiejś innej istocie stanie się przyczyną osiągnięcia stanu Buddy. Każdy z trzech pojazdów buddyjskich ma swój własny sposób wyjaśnienia, w jaki sposób dharma staje się ścieżką, ale jeśli powiemy, jak to wygląda z punktu widzenia wielkiego pojazdu bodhisattwy, to mówiliśmy o tych dwóch rodzajach. Jeden, pamiętacie, staje podstawą ścieżki, to jest to mająca dobroć i współczucie i ścieżka sama w sobie, kiedy jest rozumienie pustki nieoddzielne od współczucia. W ten sposób ścieżka staje się ścieżką Mahayany, czyli wielkim pojazdem. W szczególności nauka Gampopy podkreśla tutaj ten sposób rozumienia, jaki jest wyjaśniany w Sadharma Pundarika Sutrze, czyli w Sutrze Lotosu, że w ostatecznym sensie jest tylko jedna ścieżka. I ten punkt jest także jasno ukazany we wprowadzeniu do ozdoby wyzwolenia. Podobnie Lolajak w swoich wspaniałych przypisach do czterech dharm powiedział bardzo wyraźnie, że jeśli mówimy o rozwijaniu tych trzech rodzajów motywacji, trzech rodzajów osób, to że w ostatecznym sensie jest tak, że te trzy pojazdy są przedstawiane tylko jako takie doczesne znaczenie. Ostateczne znaczenie jest takie, że jest jedna ścieżka. I nawet według komentarza Lojak to słowa, że ostatecznie rozumiejąc są tutaj trzy ścieżki, powinny być nawet dodane do rdzennego tekstu. Więc jest tutaj wiele nauk na ten temat, ale teraz nie ma czasu, żeby wchodzić w szczegóły. Pokrótce, kiedy mówimy o tym, że dharma staje się ścieżką zgodnie z tym naszym tekstem czterech dharm, to również Gampopa w swoich innych naukach bardzo klarownie przedstawia to, w jaki sposób musimy wejść na ścieżkę Mahayany, wielkiego pojazdu, poprzez względną bodhicittę i połączyć to z ostateczną bodhicittą i dopiero wtedy ścieżka będzie w stanie usunąć korzenie z plamienia. Podobnie Lama Shangcalpa powiedział, że mówiąc, że dharma ma stać się ścieżką, to znaczy, że nawet jeżeli nasza praktyka dharmy będzie usuwać emocjonalne splamienia i poskramiać nasz własny umysł, to jeśli brakuje miłującej dobroci i współczucia, to nie stanie się to prawdziwym, wielkim pojazdem, nie stanie się to ścieżką Mahayany. Dlatego jeśli tylko podążasz ścieżką Śravaków i praktyka Buddów, to nie doprowadzi to do najwyższego przebudzenia.
A więc niezależnie od wszystkiego, miłująca dobroć, współczucie i bodhicitta muszą stać się samym rdzeniem Ciebie samego. I dlatego musimy zrozumieć, że to, czy rozwinęliśmy bodhicittę, czy nie, zależy od współczucia. To, czy mamy współczucie, czy nie, zależy od miłującej dobroci, więc musimy się w nich ćwiczyć stopniowo. Chciałbym trochę więcej powiedzieć swoich własnych przemyśleń na temat miłującej dobroci i współczucia. Wczoraj wieczorem poszedłem trochę późno spać. Spałem tylko 3 czy 4 godziny, więc nie czuję się dzisiaj tak za dobrze. Ale tak jak wszyscy widzicie tu za mną, widzicie ten namalowany bambus za mną? Możecie myśleć, że to jest jak w tym Kung Fu Panda w tym filmie, skoro się pojawiam na tle bambusa. Czasami myślę, niektórzy mogą myśleć, że wyglądasz jak Kung Fu Panda. A jak mam za sobą właśnie jeszcze bambusy, to możecie myśleć, że prawdziwa Kung Fu Panda jest przede mną teraz. Więc ogólnie, kiedy mówimy miłująca dobroć i współczucie, to miłującą dobroć rozumiemy jako życzenie innym szczęścia, a współczucie oznacza, że pragnienie, żeby inni byli wolni od cierpienia. Jak większość z was wie. Ale zrozumienie miłującej dobroci i współczucia w Mahajanie to nie tylko zrozumienie tych słów. To jest coś o wiele głębsze i takie szersze zrozumienie znaczenia tych dwóch. Myślę, że miłująca dobroć i współczucie są bardzo połączone z tym, w jaki sposób my widzimy, jak postrzegamy inne czujące istoty. Znaczenie tego jest takie, jak na przykład, kiedy w taki zwyczajny sposób, w taki prosty, względny sposób mamy takie współodczuwanie wobec czujących istot. Więc zasadniczo to jest takie jakby spojrzenie z zewnątrz na sytuację innych ludzi, na ich cierpienie. I kiedy ta postawa staje się mocniejsza, kiedy próbujemy współodczuwać, to powstaje takie pragnienie, żeby odczuwać razem z nimi ich radości i ich smutki. I to oznacza, że cierpienie innych staje się naszym własnym doświadczeniem i powstaje taka intencja postawienia się w ich sytuacji. Ale miłująca dobroć i współczucie nie są tylko takim uczuciem współodczuwania i nie są tylko próbą przeniesienia ich cierpień do naszego własnego doświadczenia. Myślę, że jest w tym coś dużo głębszego, głębsze znaczenie na to. Jest tak, ponieważ miłująca dobroć i współczucie nie są tylko uczuciami czy sposobem myślenia, są pewną taką postawą.
w której prażnia, czy też jakby pojawia się to ostateczne zrozumienie punktu widzenia. Dopiero w tym kontekście, kiedy rozumiemy tą ostateczną naturę, pojawia się to prawdziwe rozpoznanie równości i nieoddzielności siebie i innych. Czyli kiedy pojawia się prażnia, to jest to zrozumienie, że my i inni jesteśmy nieoddzielni, jesteśmy równi. My, ludzie, od zarania dziejów aż do dzisiejszych czasów, mamy takie przyzwyczajenie nadawania nazw różnym rzeczom, przydawania im takich etykietek. I tych 5 skand, które jesteśmy w stanie kontrolować, nasze ciało i tak dalej, nazywamy ja. A kiedy są jakieś inne skandy czy ciała, których nie jesteśmy w stanie kontrolować, to nazywamy to inni. I w ten sposób nakładamy właśnie takie etykietki, które nie są czymś naturalnym. To jest coś, czego inni ludzie nas nauczyli. Taki sposób dzielenia, nazywania to jestem ja, to jesteś ty, to są oni i tak dalej, to jest coś, co my, ludzie, wprowadziliśmy z różnych powodów. Jeden z powodów, dla których mówimy, że tak właśnie jest, dla których ja tak twierdzę, jest taki, że na przykład do dzisiaj istnieją pewne starożytne języki, w których nawet nie istnieją takie słowa jak ja, ty czy oni. W tym znaczeniu, jeśli przyjrzymy się takiemu ostatecznemu sensowi naszego doświadczenia, nie ma tak wielkiego dystansu między mną a tobą, między mną a innymi. Kiedy mówimy ja, ty i oni, to stwarzamy taki wielki dystans między nami. Ale faktycznie nie ma aż takiego wielkiego, takiej wielkiej przerwy, dystansu między nami. Ale ja, ty i oni w zasadzie wszyscy mamy ten sam smak, jesteśmy równi. Jeśli popatrzymy pomyślimy o naturze doświadczenia w ten sposób, to między mną i wszystkimi ludźmi, mną i wszystkimi istotami nie ma takiej różnicy, nie ma takiego podziału, jaki nam wydaje się, że jest. Ponieważ nie jestem w stanie kontrolować ciała kogoś innego, to nie znaczy, że można tak kategorycznie stwierdzić, że ja i on jesteśmy czymś innym. Ponieważ nie ma tak naprawdę żadnego sprawdzianu, żadnego sensownego powodu, dla którego miało być tak, że ja i inni mielibyśmy być czymś innym, niepowiązanym ze sobą, takim niezależnym, samoistnym. To jest tylko takie projekcja naszego myślenia, że poszczególne istoty są czymś takim oddzielnym, niezależnym. To jest fakt, że nie jesteśmy tacy niezależni, ale mamy tak silny nawyk myślenia w ten sposób, że myślimy, że to jest właściwe, że tak właśnie jest. Z tego właśnie powodu nawet nie czujemy, że jest w tym coś niewłaściwego i nie mamy żadnych wątpliwości, czy to jest właściwe myślenie. Weźmy taki przykład. Na tej ziemi są setki różnych narodów i krajów i one stworzyły granice pomiędzy sobą. Pomyślmy o granicach. One zostały stworzone przez ludzi.
I ludzie musieli naprawdę wiele myśleć na tym i naprawdę starać się włożyć wiele wysiłków w to, żeby stworzyć takie granice. Ale jeśli popatrzymy na naturalne środowisko, to nie ma żadnych takich naturalnych granic. Jeśli drzewo rośnie, to wcale nie patrzy na to, czy rosnę na jakiejś granicy między krajami. Jak ptak lata w powietrzu, to nie czuje żadnej granicy. Larwy, które drążą w ziemi, nie czują, czy przekraczam granicę, czy nie. W końcu nawet ludzie, jeśli nie wyjaśnisz im dobrze, słuchaj, to i to jest granica, nie powinieneś tego przekraczać, tu jest inny kraj, dopóki im tego nie wyjaśnisz, to nie będą wiedzieli, co to jest granica. Podobnie między mną a innymi nie ma takiej naturalnej granicy. Ale my stwarzamy takie nazwy i projektujemy te nasze myśli, stwarzamy takie rozgraniczenia. Ale jako faktem jest to, że nie ma takich naturalnych granic między nami a innymi. To znaczy zewnętrznie nasze ciała wydają się inne, sposób w jaki działamy, sposób w jaki myślimy jest jednak taki bardzo podobny. A kiedy nie są podobne, kiedy widzimy, że działamy inaczej, myślimy inaczej, to dlatego, że stworzyliśmy takie silne właśnie poczucie rozgraniczenia. Te nasze ciała z krwi i kości zostały stworzone w taki sposób, że wszyscy mamy zdolność odczuwania przyjemności zmysłów, ale to także ogranicza, takie fizyczne ciało ogranicza naszą świadomość od tej zdolności wyjścia gdzieś na zewnątrz, bycia świadomym czegoś więcej poza naszym ciałem. Jeśli jednak weźmiemy pod uwagę nasze mentalne ciało w stanie bardo, kiedy nie mamy fizycznego ciała, tylko mamy to mentalne ciało, to sprawia, że nie mamy takich ograniczeń. Gdziekolwiek zapragniemy iść, gdzie pojawi się myśl, tam od razu się pojawiamy, tam się udajemy. Bo mamy to subtelne, to mentalne ciało, niematerialne. Ono nie może być w żaden sposób powstrzymane, jest zupełnie inne niż to fizyczne ciało. I kiedy nie mamy takiego ograniczenia w formie tego fizycznego ciała, to z umysłem możemy udać się dokądkolwiek. Umysł nie jest taki ograniczony i dlatego jest powiedziano, że w stanie bardo nawet łatwiej jest urzeczywistnić naturę umysłu. Ale pokrótce, aby wyjaśnić miłującą dobroć i współczucie w taki sposób mahajany, jeśli to nie myślimy wtedy o innych jako o czymś oddzielnym, ale myślimy o nich jako o częścią nas samych, tak jakby byli częścią nas samych. I to jest taki rodzaj postawy, którą musimy rozwinąć. Na przykład niektóre wielkie istoty, niektórzy wielcy mistrzowie są w stanie nawet wziąć cierpienie innych na siebie. Nawet kiedy inni są chorzy, to niektórzy takie wielkie istoty są w stanie wziąć na siebie ich choroby albo jakiś ból wziąć na siebie. Ale powód, dla którego są w stanie to zrobić, jest taki, że w tej rozległości ich urzeczywistnienia oni widzą, że oni sami i inni są równi i dlatego są w stanie robić takie rzeczy. Oni nie mają żadnego poczucia oddzielenia w głębi swojego serca, nie tworzą tych różnic między sobą a innymi. I nie myśląc tylko o własnym pożytku, nie myśląc o tym, to jest pożytek innych, w naturalny sposób są w stanie działać dla dobra wszystkich istot. I ponieważ tak jest,
My zwykle mówimy, że powinniśmy nauczyć się dbać o innych bardziej niż o siebie samych. To dbanie o innych bardziej niż o siebie samych to nie znaczy, że musimy stać się wielkim bohaterem, który wskacze w ogień, który oddaje wszystko, co ma. Nie o to chodzi. Chodzi o to, tak jak już mówiłem wcześniej, że mamy błędny sposób myślenia i musimy nauczyć się stopniowo oczyszczać ten sposób myślenia i rozpoznać prawdziwą naturę, prawdziwy sposób myślenia. Na przykład, jeśli macie jakiś obrazek na papierze, który jest zwinięty w rolkę i pozostawiony tak długo, to potem, kiedy rozwiniecie ten obrazek, próbujecie spojrzeć na niego, to on naturalnie sam się zwija znowu w rulon. Ale jeśli rozwiniecie go i w drugą stronę zwiniecie, to on wtedy stopniowo się bardziej wyprostuje. Jeśli go najpierw zwiniecie w drugą stronę, on się stanie wyprostowany i stanie się w końcu taki prosty, elastyczny. Podobnie mamy taki silny nawyk myślenia, że jest taka wielka różnica między innymi i nami, taki duży dystans i że tylko możemy kontrolować siebie, że nie możemy odczuwać innych. To jest tak łatwo mieć takie duże zainteresowanie swoim własnym dobrem. To jest taki silny nawyk. Łatwiej jest też myśleć o swoich bliskich, przyjaciołach, o tym, którzy są tak blisko z nami. Też stosunkowo łatwo jest rozwinąć współczucie, kiedy oni cierpią, życzyć im szczęścia, ale z drugiej strony jest nam bardzo trudno rozwinąć takie miłujące myśli i współczucie wobec innych istot, jakie mamy względem siebie. Dlatego, kiedy ćwiczymy swoje umysły, najpierw ćwiczymy się w miłości do siebie samym, to znaczy samych pragniemy rozwinąć wyzwolenie siebie z samsary. A potem ćwiczymy się w rozwijaniu miłości do innych. Wymieniamy siebie na innych. I myślimy o innych i o nas samych jako nierozdzielnych. W ten sposób ćwiczymy swój umysł stopniowo. Dlatego mamy te różne nauki o różnych stopniach ścieżki. I stopniowo nasze takie lgnięcie do pragnienia tylko własnego szczęścia jest coraz bardziej rozluźnione i znika. I w końcu będziemy jak Buddowie i Bodhisattwowie, którzy są w stanie urzeczywistnić, że my sami i inni jesteśmy równi, jesteśmy jednym. Jeśli popatrzymy na to z punktu widzenia Buddów i Bodhisattvów, jak to jest dla nich? Z punktu widzenia Buddów i Bodhisattvów nie ma rozróżnienia między my i oni. Stajemy się jakby częścią Buddów, jesteśmy jakby częścią Buddów i Bodhisattvów. To jest sposób, w jaki oni to postrzegają i dlatego działają dla dobra wszystkich istot. Nie mają w ogóle przywiązania do kogokolwiek, tylko wszystkich traktują jednakowo. Podobnie, kiedy właściwości porzucenia i urzeczywistnienia stają się bardzo wysokie, i to wtedy wykracza się poza te skandhy, poza przywiązanie do swojego ciała z krwi i kości. Zasadniczo to powiązanie między nami a Buddami i Bodhisattvami głównie bierze się z umysłu, z tego, że posiadamy wiarę, posiadamy taką tęsknotę. Buddowie i Bodhisattwowie nie muszą, oni znają nasze umysły, nie jesteśmy w stanie ich oszukać, jeśli na przykład recytujemy tylko jakieś modlitwy, ale umysł ma zupełnie inne nastawienie, to oni to natychmiast widzą. Całkowicie to widzą, więc w chwili, kiedy nasza postawa, pragnienie jest inna niż to, co recytujemy,
Także kiedy recytujemy jakieś modlitwy dobrych życzeń, to nasze umysły, nasza motywacja i nasze usta muszą iść razem w jednym kierunku. Jeśli nie idą w tą samą stronę, jeśli coś udawamy, to tylko oszukujemy siebie samych. Może oszukujemy innych ludzi, ale nie jesteśmy w stanie oszukać Buddów i Bodhisattvów. Jest tak, ponieważ oni to bardzo jasno widzą, jasno to sobie uświadamiają. Więc zawsze powinniśmy mieć tą czystą motywację, wiarę i oddanie. To jest bardzo ważne, kiedy modlimy się do Buddów i Bodhisattvów. I to jest właśnie powód, dlaczego. Kiedy recytujemy modlitwy dobrych życzeń, to ważne jest, czy to, o czym myślimy, jest czyste, czy nie. Buddowie i Bodhisattwowie nie patrzą na to, kto ofiaruje większą laseczkę kadzidła. Oni nie patrzą na to, kto jest VIP-em, a kto jest lepiej ubrany. Oni faktycznie tylko patrzą na to, ktokolwiek się do nich modli, Buddowie i Bodhisattwowie widzą po prostu ich nadzieje, widzą ich pragnienia, a więc nie patrzą, kto siedzi w pierwszym szeregu, kto jest VIP-em, patrzą tylko na czystość naszych intencji. Więc nie ma dla Buddów żadnej różnicy między bliżej czy dalej, kto poszedł wcześniej, kto poszedł potem. Dla nich nie ma takich różnic jak dla nas. My widzimy różnicę między nami a innymi czującymi istotami, ale Buddowie nie widzą takich różnic. Ponieważ tak jest, oni zawsze patrzą na nas tak, jakbyśmy byli ich najbliższą rodziną. Nigdy nie widzą nas jako jakichś takich z zewnątrz, obcych. Ale my nie wierzymy w to tak szczerze. Nie mamy przekonania. Myślimy o Buddach i Bodhisattvach, jakby byli kimś na zewnątrz, kimś obcym i stawiamy ich na wysokim piedestale i z dala, gdzieś na zewnątrz od nas, to mamy poczucie, że Buddowie i Bodhisattwowie mają taki wielki dystans do nas, ale w rzeczywistości Buddowie i Bodhisattwowie towarzyszą nam tak jak cień zawsze towarzyszy ciału. Nigdy nas nie opuszczają i nie są gdzieś tam daleko, w jakiejś czystej krainie Akanista czy innych. To nie jest tak, że potrzebujemy teleskopu olbrzymiego, żeby zobaczyć, gdzie tam oni są daleko. Pokrótce, miłująca dobroć i współczucie jest, można powiedzieć, samym sercem, istotą Mahayany. I mają naprawdę taką głęboką naturę, głębokie znaczenie. Dlatego jeśli zrozumiemy te takie główne, najważniejsze punkty tej miłującej dobroci współczucia, to wtedy mówiąc, aby wszystkie istoty były szczęśliwe, były wolne od cierpienia, to nie jest już tylko jakieś takie pragnienie, nie jest jakieś marzenie, jest to coś, co można zrobić. Dam wam przykład. Na przykład, kiedy chcemy zrobić coś, co lubimy, żeby sami poczuć się dobrze, myślimy, to na pewno jest możliwe. Nie myślimy, że nie jest niemożliwe zrobić coś przyjemnego. Z tego samego powodu, kiedy tego dnia, tej chwili, kiedy będziemy w stanie zobaczyć, że my i wszystkie czujące istoty jesteśmy nierozdzielnie tym samym, to wtedy taka sama myśl, takie pragnienie szczęścia dla wszystkich istot pojawi się w nas głęboko i będziemy naprawdę czuli, że jest to coś, co możemy zrobić, że możemy naprawdę przynieść szczęście wszystkim istotom.
Więc myślę, że to wystarczy tych uwag na temat tego, aby dharma stała się ścieżką. Oczywiście mam trochę jeszcze przemyśleń na temat tego, jak rozumieć pustkę, ostateczną naturę zjawisk, ale nie ma teraz czasu, żeby się tym teraz właśnie zająć. Więc teraz ten następny punkt, który mówi, aby ścieżka została oczyszczona z pomieszania. Tutaj w rdzennym tekście czytamy: przez kontemplowanie nietrwałości oczyszczamy pomieszanie polegające na przywiązaniu do tego życia. Rozmyślając nad prawem przyczyn i skutków, oczyszczamy pomieszanie biorące się z błędnych poglądów. Pamiętając o niedostatkach samsary, oczyszczamy pomieszanie wynikające z lgnięcia do uwarunkowanej egzystencji. Rozwijając miłującą dobroć i współczucie, oczyszczamy pomieszanie związane z zejściem na niższą ścieżkę. Medytując na wszystkie zjawiska jako mające naturę snu i iluzji, oczyszczamy pomieszanie polegające na lgnięciu do realizmu. Ogólnie, gdy podążasz stopniową ścieżką, to wyższe, to lepsze staje się tym, co oczyszcza to mniejsze, czyli kiedy wzrasta mądrość, pomniejsza się pomieszanie, czyli też ułuda. Ogólnie mówiąc, kiedy mówimy o tym oczyszczaniu pomieszania albo iluzji, albo ułudy na ścieżce, to są dwa sposoby wyjaśniania: na sposób Mahajany i na sposób ścieżki sekretnych mantr. Gampopa kładzie tutaj nacisk na wyjaśnienia dotyczące tych trzech rodzajów aspiracji, trzech rodzajów osób, ale o tym już wiele mówiłem, więc teraz nie będę tego przypominać. To wystarczy tego na tę sesję, więc teraz zaczynamy drugą sesję, w której powiem, w jaki sposób ułuda przejawia się jako pierwotna mądrość. Ułuda, czy w naszym starym polskim tłumaczeniu było pomieszanie, jak ona się przejawia jako pierwotna mądrość. W rdzennym tekście jest powiedziane: następnie jest ułuda ukazująca się jako pierwotna mądrość. Z ostatecznego punktu widzenia wszystkie zjawiska są wolne od powstawania i zanikania. Jeśli poprzez moc medytacji urzeczywistnisz prawdziwą naturę wszystkich zjawisk i pojęć, wówczas pomieszanie czy ułuda ukaże się jako pierwotna mądrość. Zwykle, kiedy dochodzi do wyjaśnienia tej części, większość ludzi wyjaśnia to z punktu widzenia ścieżki sekretnych mantr, ale istnieje również sposób ukazania, wyjaśnienia tego zarówno z punktu widzenia ścieżki sutr, jak i ścieżki mantr. Na przykład Dakpo Rinpoche wyjaśnia w ten sposób: co do ułudy przejawiającej się jako pierwotna mądrość, to są to dwa aspekty. W tradycji pojazdu paramit oraz Vajrayany sekretnych mantr. W tradycji Paramita Jany ułuda przejawia się jako pierwotna mądrość na ścieżce dzięki poznaniu, które widzi ułudę jako sen czy iluzję. Wszystko postrzegany i postrzegający widzi się jako od zawsze nieoddzielne. Kiedy urzeczywistnisz niedualny stan, który jest czysty w swej esencji, nie manifestujący się, nie mający przejawów, w którym postrzegany i postrzegający wygasły i który jest poza skrajnymi pojęciami, to jest ułuda ukazująca się jako pierwotna mądrość. A zgodnie z tradycją sekretnych mantr, ułuda przejawiająca się jako pierwotna mądrość oznacza, że zarówno ułuda, jak i nieułuda są nieoddzielne od natury umysłu, ponieważ są w naturze umysłu są przejawem umysłu. Ułuda jest nierozpoznaniem jasności umysłu i współistnienia jasności i pustki. Musisz rozpoznać tę jasność podstawy. Takie współistnienie esencji umysłu jest też esencją dharmakai i współistnienie
przejawiające się zjawiska są światłem dharmaka i zewnętrzne pojmowanie zjawisk, które się pojawiają, jest nieoddzielne od samej esencji umysłu. Dlatego muszą one powstawać jako niedualne, równe w naturze, będące wielką, niestworzoną szczęśliwością. Podsumowując, zarówno ułuda, która jest niewiedzą, a więc bycie świadomym przejawia się jako mądrość. Wtedy także, czy ułuda, która jest niewiedzą, kiedy bycie świadomym przejawia się jako pierwotna mądrość, to wtedy ułuda przejawia się jako pierwotna mądrość. To oznacza, że wszystko, zarówno ułuda, jak i pierwotna mądrość są niczym innym jak jasnością umysłu i one są nieróżne od samej esencji umysłu, więc kiedy urzeczywistnia się ta esencja umysłu, to widzi się zarówno to, co się przejawia jako ułuda, jak i to, co jest nieułudą, że w swojej esencji jest nieróżne od samego umysłu. A więc, jak widać, można to objaśnić zarówno w powiązaniu z naukami sutr, jak i z naukami tantry. Powód tego jest taki, na przykład w komentarzu Lolayaka na temat 4 dharm jest powiedziane, że ogólnie, kiedy medytuje się na ścieżce Mahayany, to wszystkie te przydane splamienia i ułuda nie są czymś, co trzeba porzucić. One mogą stać się częścią mądrości, w szczególności dzięki tej ścieżce, kiedy postrzeganie jest widziane jako przejaw natury umysłu. A więc dzięki błogosławieństwu gry mądrości możemy to urzeczywistnić w jednej chwili. Są tego rodzaju instrukcje, w jaki sposób właśnie ułuda przejawia się jako mądrość. Więc jak widać, są te wyjaśnienia zarówno z punktu widzenia ścieżki sutry, jak i tantry. Na przykład w rozmowie z Gampopą, w tych dialogach z Gampopą, gdy Ciempa mówi, że są 3 ścieżki. Jest ścieżka, która bierze dosłownie tak jak połączenie, wpływ jako ścieżkę, użycie błogosławieństw na ścieżce i użycie postrzegania na ścieżce. A więc z kolei w naukach Mahamudry to są metody, które szczególnie uczą, w jaki sposób spocząć w takim czystym stanie postrzegania w oparciu o te wprowadzające wskazówki nauczyciela, guru. Są również te, pamiętacie, te 3 rodzaje osób, o 3 rodzajach zdolności. Można powiedzieć, że podzielić ich można na 2 kategorie. Są ci, którzy mają taką zdolność do natychmiastowej ścieżki, to są ci, którzy mają bardzo mało emocjonalnych splamień i bardzo głębokie nawykowe skłonności związane z dharmą. Ale to jest bardzo trudne. Sam Gampopa mówi, że uważa siebie za tego, który praktykuje stopniową ścieżkę. Bo to oznacza, że do natychmiastowej ścieżki jest predysponowany ktoś, kto w poprzednich żywotach praktykował tak bardzo wiele, osiągnął wielkie nagromadzenie zasług, ma wielkie oddanie dla lamy i bardzo czysty umysł. Niektórzy myślą, że do natychmiastowej ścieżki nadaje się ktoś, kto nigdy nie praktykował ścieżki ani w tym życiu, ani w poprzednich, ale w tym wypadku to oznacza, że nie, tak nie jest. Ktoś taki nie jest w stanie praktykować natychmiastowej ścieżki. Więc tacy ludzie potrzebują podążania stopniową ścieżką. I dlatego mamy te nauki mówiące o tych 3 rodzajach osób, o 3 rodzajach motywacji czy predyspozycji. Jest to powszechnie wiadome. Wielu ludzi
myśli, że kiedy w tradycji Dakpo Kagyu istnieją nauki takie o natychmiastowym wprowadzeniu w naturę umysłu, to wielu ludzi to krytykowało. Tym najbardziej takim znanym krytykiem tej postawy był Sakya Pandita. W jego wyjaśnieniu o 3 rodzajach ślubowań on w wielu miejscach podważał pogląd Kagyu. Jeden z tych punktów, które on podważał, to było to, jak się praktykuje na ścieżce. Mówił na przykład, że Mahamudra, współczesna Mahamudra albo Dzogchen z tradycji Chińczyków, zamiast iść od dołu do góry, to idą od góry do dołu. To są tylko inne nazwy, ale że faktycznie to one są tym samym. Więc kiedy w tradycji Dakpo Kagyu mówimy, że jest różnica w podejściu do tych, że istnieją też te nauki dla tych o natychmiastowym wejściu, to on to porównywał to do chińskiego Dzogchen. Ja nie słyszałem nigdy, żeby istniało jakieś Dzogchen w Chinach, ale kiedy mówił o chińskim systemie, chińskim Dzogchen, to prawdopodobnie miał na myśli tą chińską tradycję Zen. A tradycja Zen chińskiego to jest to, co Tybetańczycy zwykle nazywają chiński Hashang. Oni to nazywają poglądem chińskiego Hashang. Tybetańczycy tak to nazywają. Ponieważ to jest tradycja, która pochodzi z Chin, dlatego nazywają to chińską tradycją, bo ona do Tybetu przyszła z Chin. Hashang to jest po prostu chińskie imię, chińska nazwa. Gdybyśmy mieli to przełożyć na tybetański czy chiński, to by oznaczyłoby tyle, co Khenpo czy Obat, ten ktoś, kto udziela ślubowań. Ale my współcześnie, jak mówimy Khenpo, to stało się w zasadzie takim stopniem naukowym, ale pierwotnie to oznaczało ktoś, kto udziela ślubowań. Ale można używać tego wyrazu również w odniesieniu do niektórych naszych mnichów, ale pierwotnie to oznaczało po prostu mnicha, który udziela ślubowań, tak jak na przykład słowo lama po tybetańsku. Właściwie w Tybecie nie nazywamy każdego lamą, ale jak ktoś jedzie za granicę, to wszystkich mnichów nazywa się lamą i nazywają każdego tybetańskiego mnicha lamą, chociaż nie każdy jest lamą. A więc w 786 roku w tybetańskiej historii, w 786 roku, zawsze te lata mi się mylą, 786 w VIII wieku, chiński król Trison Detsen zaprosił z Chin, z miejsca, które teraz się nazywa Qinghong w Chinach, zaprosił Khenpo Mahayanę, czyli takiego Khenpo Wielkomahajany, Khenpo, który był z tradycji Mahajany, zaprosił go do Lhasy. Kiedy on był w Tybecie, wtedy byli też indyjscy uczeni, tacy jak Kamala Shila i inni. I powstała kontrowersja między nimi. Indyjscy uczeni twierdzili, że nauki tego chińskiego mistrza Hashang Mahajany, że one nie są zgodne z naukami Buddy, że jest tutaj kontrowersja. W tybetańskiej historii to się nazywa Tynmen i Tenmen, takie kontrowersje. To nie są tak naprawdę tybetańskie słowa, tylko chińskie, ale jeśli przetłumaczyć ich znaczenie, to chodziło o to, że natychmiastowa albo stopniowa ścieżka. Czy jest to ścieżka natychmiastowa, czy stopniowa. Więc później
Zwykle w historii tybetańskiej czytamy, znajdujemy przynajmniej z 90 różnych historii opisujących to, że Mahayana przegrał tę debatę i że ten pogląd chińskiego Hashang nie był dozwolony do rozprzestrzeniania w Tybecie. I jak Sakya Pandita mówił, że w Dakpokagiu, w Mahamudrze ma się poglądy zgodne z tym Hashangiem, to była taka mocna krytyka. I Sakya Pandita przez wiele lat tego nauczał, ale później znaleziono wiele tekstów znanych z czasów Don Juan. I wśród nich znaleziono takie jak na przykład nauki Tilopy o natychmiastowym urzeczywistnieniu natury umysłu. To było napisane w 784 roku na przykład. To jest w tym samym roku, kiedy ta kontrowersja między tą natychmiastową i stopniową ścieżką pojawiła się w Tybecie. W tym samym roku napisano ten komentarz. A więc są faktycznie dwa manuskrypty, które nauczają o tym natychmiastowej ścieżce. Jeden zachował się w bibliotece w Paryżu, a drugi zachował się w bibliotece w Londynie, w British Library. I we wstępie do tych rękopisów jest powiedziane, jednego z nich, że król Trison Detsen zaprosił 3 mistrzów. Jednym z nich był Khenpo Mahayana i 30 brahmanów z Indii. I to było wtedy, kiedy syn króla przyjmował ślubowania i tym, który udzielał mu tych ślubowań, był właśnie mnich Hashang Mahayana, ten chiński mnich. Następnie w roku Małpy, jeszcze nie sprawdzałem dokładnie, który to jest rok, jeszcze ciągle poszukuję, prowadzę badania tego tematu. Indyjscy mistrzowie powiedzieli, że nauki Hashang Mahayany niezgodne są ze słowami Buddy i dlatego powinno być porzucone. I ten Hashang Mahayana był wtedy bardzo taki zniesmaczony i powiedział, no skoro tak, to porozmawiajmy, miejmy jakiś dialog z tymi indyjskimi nauczycielami. Mahayana i ci indyjscy mistrzowie mieli bardzo długą dyskusję. Ogólnie jest powiedziane, że ta dysputa trwała 2 czy 3 lata nawet. I na koniec tej długiej dyskusji w końcu nie byli w stanie pokonać poglądów Hashanga Mahayany. A ponieważ nie mogli go pokonać w debacie, to co zrobili? Zebrali wszystkie teksty razem, wszystkie teksty, które popierały ich pogląd i powiedzieli, zobacz, mamy więcej tych argumentów, więcej tekstów, uważamy, że cię pokonaliśmy. Ponieważ mieli wiele ze sobą indyjskich i tybetańskich tekstów, na które mogli się powołać, a on nie miał tyle tekstów. I ponieważ zgodnie z historią ze strony Hashanga Mahayany jest powiedziane, że ci indyjscy uczeni po prostu nie mogli go pokonać, nie wiedzieli co zrobić, to powołali się na ilość tekstów, które mają na poparcie swoich argumentów. A faktycznie, jak przyjrzymy się temu, to
To w poglądach Mahajany, Ashtanga Mahajany nie było nic niewłaściwego, nie było niczego, czego trzeba by nie szanować. I tam później pojawił się taki edykt, w którym było powiedziane, jest nawet lista różnych tematów, które były przedyskutowane, ale ten tekst jest po chińsku, który mówi właśnie, że te poglądy były bardzo poprawne. Ten chiński tekst nigdy nie został przełożony na tybetański, po prostu zabroniono Ashtangowi Mahajanie nauczać w Tybecie. Ale ja dotarłem do tego tekstu chińskiego i nie tylko do tego. Jest również inny tekst, lista tekstów Dharmy, tak zwany wielki indeks, wielki. 다 간다랴 다다디 까르차 팡탕마 디나로래야 something 예외 콜로라 소비 something이 캠보남기 제베 최망부지기 까르차 디난 Przepraszam, straciłem transmisję. Już teraz będę dalej mógł. 야 바지 맨로 삼청도 다가당에 집절 와야 맞죠. 다 간다 별 집을 걸어제. Było w tej liście znajduje się cały szereg tekstów, na które się ta lista powołuje teksty, które potwierdzają poglądy Ashtanga Mahajany. Również Nupsan Dzieje, nie wiem dobrze kiedy on żył, ale prawdopodobnie był on w czasach Trisondecena. Niektórzy mówią, że żył trochę później i nie miałem okazji sprawdzić dokładnie daty jego narodzin, ale w tym tekście jest nauczane, że są różne rodzaje predyspozycji. Są ci, którzy są predysponowani do natychmiastowej ścieżki i do stopniowej ścieżki. I stopniowa ścieżka jest ukazywana przez indyjskiego mistrza Kamala Shile. Ale to nie są wszystkie nauki, jakie istnieją. Jest jeszcze inna tradycja, która pochodzi od Kaśyapy, przeszła do Dharma Bodhi, która mówi, czy też wreszcie ta tradycja tego indyjskiego mistrza Ashtanga Mahajany, która jest tak zwaną tradycją współistnienia czy współpowstawania. To jest zgodne też z tradycją chińskiego Zenu, która została przyniesiona przez Dharma Bodhi i wydaje się, że to jest ta sama tradycja, która właśnie przez Ashtanga Mahajanę była prezentowana. Ta tradycja ukazuje zarówno doczesne znaczenie, jak i tymczasowe znaczenie, jak i ostateczne znaczenie. Ale pamiętajmy, że przecież chińska tradycja wzięła się z Indii. To nie jest coś, co zostało stworzone przez Chińczyków. To jest tak samo pochodząca z indyjskiego buddyzmu tradycja. I do Indii została ta tradycja przeniesiona przez indyjskiego mistrza Bodhidharmę, który najpierw studiował na Sri Lance i w innych miejscach pobierał nauki dharmy. I w końcu szósty patriarcha Huineng on również uważał, że istnieją sutry nie tylko pierwszego obrotu Kohen Dharmy, ale też drugiego obrotu Kohen Dharmy i miał takie naturalną wiarę do nauk Prajna Paramity Sutry. I
i rozwinął urzeczywistnienie tylko opierając się na takich ustnych instrukcjach swojego mistrza. I ta jego tradycja nazywa się właśnie taką tradycją natychmiastowego zenu. I był też taki sławny Khenpo Zen, nauczyciel Zen, znany Hensho, który stał się bardzo znany wśród uczniów w tamtym czasie jako najbardziej uczony. Ale on, kiedy on miał przekazywać te wszystkie nauki, to wykształcenie Huainowi, to tamten nie chciał już tych nauk, tego stopniowego wykształcenia, więc dlatego on stał się znany jako tak zwany północny zen i były też w związku z tym znane te dwie tradycje, ten natychmiastowy zen i stopniowy zen. I ten stopniowy to oznaczało kogoś, kto najpierw studiował, usuwał swoje pomieszanie, ułudę, a natychmiastowy nie opierał się na studiowaniu tekstów, ale na bezpośrednich ustnych instrukcjach pochodzących od własnego nauczyciela. A więc to nie jest tak, że wszyscy chińscy nauczyciele czy mistrzowie uczą tylko tego natychmiastowego sposobu. Jest tak samo w Chinach przecież tradycja Tiantai, która opiera się na naukach przedstawionych w Sadharma Pundarika Sutrze, czyli w sutrze lososowej. I jak widać, to są wszystko tradycje, które powstawały równolegle, jednocześnie. Także ci, którzy byli gotowi, mogli praktykować tę natychmiastową ścieżkę, ale ci, którzy nie byli do tego gotowi, mogli studiować stopniową ścieżkę. Nie mam teraz czasu o tym wszystkim opowiadać, ale ważne jest zrozumieć, że poglądy Hashanga to nie oznacza, że sprzeciwiano się poglądom jakiejś jednej określonej osoby, że jest cała linia, cała tradycja chińskiego zenu i jakby przeciwstawiano się poglądom tejże tradycji. Współcześnie tradycja zen rozprzestrzeniła się na cały świat. I nie można powiedzieć, że to są błędne poglądy. Jakbyśmy coś takiego powiedzieli, stworzylibyśmy dużo problemów. Ale my w Tybecie byliśmy Tybetańczycy byliśmy takim odizolowanym krajem. I mówienie, że o jakichś innych poglądach, że nie są prawdziwe, to nie stanowiło problemu. Ale dzisiaj, współcześnie, kiedy opuściliśmy ten odizolowany kraj i kiedy też rozjechaliśmy się na cały świat, nie możemy mówić rzeczy, które są nie do zaakceptowania przez innych, czy krytykować innych buddyjskich tradycji. Inaczej nigdy nie bylibyśmy w harmonii z innymi ludźmi, nie moglibyśmy się dogadać. Większość Tybetańczyków, co robi, to po prostu powtarzają, aha, bo jeden ktoś coś powiedział, wszyscy to powtarzają. Ale jest bardzo niewielu takich, którzy naprawdę dociekają, jakie jest znaczenie tego, co ktoś powiedział. Więc jeśli w przeszłości ktoś coś błędnie objaśnił, to wszyscy to powtarzają i podtrzymują te błędne poglądy. Dlatego jeśli chcesz coś takiego ogłosić, to musisz naprawdę sprawdzić dokładnie zagadnienie, a nie powtarzać tak po prostu dlatego, że inni tak powiedzieli. Musisz użyć swojej własnej inteligencji, sprawdzić, czy to, co powiedziano, jest prawdziwe, czy nie. Czy są w tym błędy, czy nie. I
Zachęcam do tego, żeby naprawdę sprawdzać, zanim się coś powtórzy. Ach, jest tak wiele rzeczy, które mógłbym powiedzieć. A więc mówimy o tym, że istnieje sposób stopniowej praktyki i natychmiastowej ścieżki. W Mahamudrze nauczamy też o tych czterech jogach Mahamudry w tradycji Kagyu. Niektórzy twierdzą, że jest to coś, co Kadziupowie wprowadzili, że nie ma tego w Kandziurze i Tędziurze. Mógłbym na ten temat też mówić, też ten temat badałem. Nie ma na to czasu, ale jeśli będzie więcej czasu, to chciałbym więcej również na ten temat wyjaśnić. A ogólnie mówiąc, tak bardzo jak mogłem, starałem się przekazać tu najlepsze nauki, jak potrafię. Ale nie mam poczucia, że wyszło to 100% tak, jakbym sobie życzył. Ale po to, żeby nie przerywać tego kręgu współzależnego uwarunkowania, myślę, że wystarczy, jeżeli na tym poprzestanę. Około tybetańskiego Losaru myślę, że może będą nauki dla siedra, dla mniszek, dla kobiet, ale jeszcze nie ustaliliśmy dat. Mam tylko ogólną ideę, że powinniśmy to zrobić, natomiast nie ustaliliśmy jeszcze konkretnego programu. Siedra powiedziały, że chciałyby ofiarować mandale i symbole przebudzonego ciała, mowy i umysłu, ale jak to zrobić online? Gdybyśmy byli obecni ze sobą bezpośrednio, to byłoby to oczywiście dobrze wróżebne, dobrze by to było zrobić. Ale jeśli ofiarujecie przez internet, to osoba, która powinna to wziąć do rąk, nie będzie w stanie wziąć tego do rąk, będzie tylko udawać, że niby bierze. To byłoby tak jak z tą historią Apaho. Kiedy lama dawał abiszekę, ty by powiedział: o, wyobraź sobie, że otrzymujesz abiszekę. Więc ten, kto otrzymywał i wziął pusty dzbanek i udawał, że nalewa, wziął dzbanek z herbatą, udawał, że nalewa lamie, ale nic nie nalał i powiedział: lama, wyobraź sobie, że dałem ci herbatę. Więc taki sens byłby robienia takich ofiar na odległość, na niby. I tutaj wszystkie siedry widzę, że piszą mi, bo dziękujemy. Ale to ja raczej chciałem wam podziękować.
Gdzie mowa dziękczynna, podziękowanie ze strony klasztoru Surmang. Khenpo Topten z klasztoru Surmang. Wszyscy my, nauczyciele i uczniowie, studenci ze wszystkich siedra Kadziu, bardzo serdecznie dziękujemy i przekazujemy nasze tashidelek Jalwang Karmapie Ojen Tille Dorje. Z powodu wielu okoliczności i sytuacji Jalwang Karmapa nie mógł przyjechać w tym roku osobiście. Ale wreszcie po długim czasie mieliśmy okazję posłuchać jego nauk i widzieć go. I on teraz podąża za tradycją wielkich mistrzów Kadziu z przeszłości, wyjaśniając nam nauki co do 4 dharm Gampopy i wszyscy uczniowie mieliśmy sposobność słuchać nektaru jego nauk. Dzięki temu, że jego świątobliwość Jalwang Karmapa mógł udzielić nauk nam 9 różnym siedra i poprzez internet przekazać nam te specjalne ustne nauki z serca płynące, chcieliśmy wyrazić wdzięczność za to. Ponieważ nie chcieliśmy, żeby w tym roku w ogóle było odwołane to Gynci, czyli ta dharma, zimowa dharma, kiedy zawsze zbieraliśmy się studiować razem o tej porze roku. Dlatego prosiliśmy Jego Świątobliwość, żeby zgodził się nauczać przez internet i ponieważ zgodził się na to, przyjęliśmy to z najwyższą radością. I Jego Świątobliwość wiemy, że pracował ostatnio dużo. Napisał na przykład po chińsku komentarz do 50 strof o poświęceniu dla guru. Napisał także przegapiłem ten drugi tekst, przepraszam. Jest wiele sposobów wyjaśniania różnych tekstów. My bardzo dziękujemy wszyscy ze wszystkich siedra, dziękujemy Jego Świątobliwości za te Jego głębokie analizy i nauki, aby Jego nauki rozprzestrzeniały się jak wzrastający księżyc i aby prowadziły wszystkie istoty na stopniowej ścieżce do urzeczywistnienia natury umysłu.
i aby pozostał on z nami przez wiele kalb. Khenpo Rinpoche dał naprawdę pokaz. W Guncie, kiedy on był Umdze, kiedy Khenpo grał na instrumentach, prawdopodobnie nigdy wcześniej nie grał za wiele. Miał wtedy wiele trudności z tym, ale w końcu zrobił to bardzo dobrze. Również teraz to przemówienie. Bardzo dziękuję za to. Dla mnie to było wielkie szczęście, że miałem okazję nauczać głębokiej, rozległej dharmy dla wszystkich Siedra i bardzo dziękuję za to, że daliście mi tą szansę. Chciałbym podziękować wszystkim Rinpocheom i wszystkim i Zurmangowi Rinpoche i wszystkim mnichom z Zurmang Siedra. Wyście o to poprosili, wyście zrobili wszystkie przygotowania. Bardzo wam za to dziękuję. Nie mam poza tym wiele do powiedzenia. Ogólnie ja sam nie mam właściwości porzucenia tego, co ma być porzucone i osiągnięcia tego, co ma być osiągnięte. Ale w tych trudnych czasach, szczególnie teraz, kiedy nauki Kagyu są w takiej trudnej sytuacji, ja zawsze odczuwam taki entuzjazm i czuję się zdeterminowany. Szczególnie przez ostatnich kilka lat miałem takie silne poczucie, że chyba powinienem żyć długo. Tak pomyślałem, że pożyteczne, żebym żył długo. Nigdy wcześniej o tym nie myślałem, ale teraz jakby znalazłem kilka powodów. Pomyślałem, to czy będę w stanie naprawdę zrobić coś dla pożytku istoty dla dharmy, to jeszcze oczywiście zależy ode mnie, ale gdybym, i to zależy w przyszłości, ale gdybym żył krótko, to nie miałbym na pewno szansy. Jeśli będę żył długo, to będę miał taką możliwość. Także niezależnie od tego, jakie pojawią się trudności czy przeszkody, pomyślałem, muszę to wziąć na siebie. Nabrałem odwagi do zrobienia, przejścia przez wszystkie. Mam takie głębokie życzenie, żeby żyć długo. Oczywiście nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie, ile to będzie, ale mam takie postanowienie, żeby żyć długo. To jest takie uczucie, które mam w umyśle. W tym roku ogólnie mówi się, że to jest rok przeszkód dla mojego życia. Ale wszystkie klasztory i wszyscy zrobili naprawdę wiele półcz i wiele specjalnych praktyk w intencji usunięcia tych przeszkód. Bardzo wam za to dziękuję i dziękuję za te wszystkie modlitwy, o których wspomniałem. Dlatego powstała we mnie taka myśl, a jeśli będę żyć długo, to może przyniosę jakiś pożytek naukom. Ale najważniejsze, żeby mógł to zrobić, to muszę żyć długo. Dostałem też wiele wiadomości od wielu ludzi z życzeniami, z prośbami, proszę żyj długo, bo niezależnie od tego, jak wiele by mi się udało rozwinąć właściwości, jakbym nie żył długo, to nie mógłbym użyć, więc znalazłem wiele powodów, dla których
dla których rzeczywiście czuję, że powinienem zostać w tym ciele długo, więc dziękuję Wam również za takie życzenia. Chciałbym pewne ogłoszenie. Ogłoszenie jest takie, że w tym roku nie jesteśmy w stanie przeprowadzić Kadziu Menlam w Bodgai, ale skoro tak, to będziemy mieli Menlam przez internet. I to będzie między 28 do 27 przez 8 dni. Przez 8 dni będzie trwało. Będzie to Menlam przez internet. Zrobimy to podobnie, jak robiliśmy poprzednio. Ale pomyślałem, że dam to ogłoszenie również po angielsku i po polsku. Przynajmniej będę udawać, że umiem mówić w tych językach. Muszę najpierw sprawdzić swój głos. Więc mieliśmy trudny rok dla wszystkich z powodu pandemii. W roku 2021 nie jest możliwe przeprowadzenie Kadziu Menlam w Bodgaja. Dlatego od 20 do 27 stycznia będzie program 8 dni modlitw, nazywane modlitwy o zakończenie przeszkód. Jak poprzednio będą różne kolejne dni będą różne modlitwy. Sesje będą zaczynały się o godzinie 13 tego czasu zerowego, czasu Greenwich. I wszystkie te modlitwy będą wcześniej wydane na stronie Dharma eBooks w formie e-booka, żeby każdy mógł czytać.在格林位置就是标准时间的这个13点钟开始，共修的法本也将在这个近期上传在这个 Dharma eBook 的这个正法电子是吧？正法网站是吧？电子书的这么一个网站上面，所以呢，之后大家都可以下载。다가서 진행이다. 지수행이다. 어제다. 당연히 지수로. Teraz wyrecytujemy. 소노멘디에 담제 세관이 돈내 예배 라나마 범제 개가나지 바로베 주바이 세베 소레 저와 저와라이쇼 시제벤주로 마류 정리시 도베 덴바 유리 네바 진진 셰베 기부 당바는 벤주로 기진 유리 샤벤쇼 예근인지랑소 까마바 예근 칠레지그 까마 예근 동소 왕그로 까마바 우옌존드 칠레 샤벤스 쉔아 신부라인 동해 섬진 다기 개바 세와 섬예소 최전 제제죠 아디 나 Namoguru Lama Nanda Yedam Genguru La Juju Dusung Gyawa Sedanji La Zegung Dagi Menama Noe Shishin Drubi Dungiru Shenlang Dada Daye Simjen Tamji Ge Samguru Namda Kanri Lege
Osumnyome gezo chugen na gyawa kushi gyakran chukyo. Tesede mo doba dize do gedan geve zerbe gundo. Didan dunge rayang medra shen dega gyazwe bena jebra. Tenjuro jodo deze shiro de shenye sanden dambe chuton. Zhen zhu la ba xie ma xie bra se ram gun do ya nam zhe zhe ma. Lu zhe de be mi xie zhe le zhe mian ha san be di su mi na. Gu zhou wei ge ni lu ji jie se xi ru sun ge na wo ra ge ba. Da xie da zhe du ni xie ye zhen zhu gu ru da zhe sun ye nam zhe. 世界大志，对念这多别，古书灭别，学当这不拉。江西生业，山东松州，那中西小街，多些年就落。江浙路不知别这马，那江浙学不中。西老中多学报大运，点老满眼，叫我公边。 公田跟拉萨中街边，找大公街边，叮当边吧。全他们当街，人间男子的，生年生命，人间我为。东西满个吉安那瓦的，里布拉达的西沙街吧。野马牛为让人遇到，这马里黄金让人大过。 In the one gate, the Velondo, Yamari Tribe, Zetra Java. Yabamaye, Gave Yama, Seme Bamaye, Ponde Quingish, Adomaye, Sunjo Me, no Taje Simye, Chini Doba. Tisha Gange Chamba, Medimi Sha Gange Gaba. 我们这边今年的嘛，这样的对给他们也不啦。今年嘛多不会搞错了，不然今年多那三个县啦。他现在这边个呀，没去年关系三年这个啦。那要是了，都要是人的，都要是了，这样让给。 也要是老个要是别中多当街生了结果，路去这边公家马来，见他们就在龙给马街，马街牛不啦，让不交些别生的娘嘞给先用了，查拉多别我都不让事，些用别生给就俺给。 提牛别芝麻当着为新年要做没有点不，他们是老样样的别在东面对你极限那个人，有没得老的送学吧？你去没让我让给些吧？娱乐的别有没生疏，同生了的别生命我为。 你老这边你在老子了，这不是生给你老多吧？一切照完的那下呀，这到到这我无马前不一，今天滚的昨天些样子，这些滚的都别定多。前方没别的先gün些，没甚至没别不是只有。 我们这边没多人也说，这边娘娘运气没好，伤心娘也只把让子了，这俺都只把让心一说，他们先把帮忙这多没这去年见不了到。 这位人些那都三爷呀，马都王爷他们过了。 冬天没得没别生见了，生命年纪越来越大，生命年纪这样啊，别这句我懂得见不了，从这个啥这位郎中的这么年纪不多光吧，
都来中简当而且当心情面接上给心肉问上给全能这边慢了慢做面将送们他心上给手举给我世界都接能不给我今年月边也到了心间当这给慢了难的细心住有如这나네 개와 담제 도냐메 다보거유 케브라 반덴 가마 지주겐도 면제쇼 라소 도지체